اللهم لك الحمد، أنت قلت وقولك الحق المبين: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. وقلت وأنت أصدق القائلين: ومن أصدق من الله حديثا. ومن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني وافتح لنا فتوح العارفين. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس، حدثني مالك. حدثني مالك عن عبد الله بن دينار، عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشجرة شجرة لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم، فحدثوني ما هي. قال: فوقع الناس في شجر البادية، فوقع في نفسي أنها النخلة. قال عبد الله: فاستحييت. فقالوا: يا رسول الله، حدثنا بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي النخلة. قال عبد الله: فحدثت أبي بما وقع في نفسي، فقال: لأن تكون قلتها أحب إلي من أن يكون لي كذا وكذا وكذا. رواه البخاري. Bukhari wi: باب موت الفجأة. باب موت الفجأة البغتة. Kanjum baabuwol man janginta. Haala maayuki dow juujuure. O wi: حدثنا سعيد بن أبي مريم yecci amin. O wi: حدثنا محمد بن جعفر. Muhammad ibn Ja'farin yecci amin. قال محمد wi: أخبرني هشام عن أبيه. Hisham ibn Urwa, o jaɓi hadiisol man عن أبيه, haa baaba maako. Urwa jaɓi ngol عن عائشة رضي الله عنها. Allah yerdo Nana Aisha. Aisha wi: أن رجلا, o wi gorko, goɗɗo wi, قال, o wi للنبي صلى الله عليه وسلم: أن أمي, daada am, افتلتت نفسها. Nana Aisha wi, woodi gorko goɗɗo feere nder sahaabo'en. Kanko wi'ete رجلا man ɗo Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Ubada o wi annabiijo: أن أمي افتلتت نفسها. Maana man, o wi daada maako maayi maayde yawnde. ماتت فجأة kenan. Daada man, o wi daada maako ɗo maɓɓiti hunduko mum haa wolwa, sey yonki rufi. Kanjum o wari o tawi annabiijo, o wi: يا رسول الله، وأظنها لو تكلمت تصدقت. Ngam ko daada maako man maaya o walaa ɗon. Nde o warti joddiiɓe be daada man, wakkati daada man maaya ɗo, sey ɓe wi'i mo daada maako maɓɓiti hunduko ma wolwa, sey maayi. Sey o wi'i ɓe, jotta onon kam, On ɗon yi'a wondo Allah yerdananno mo o wolwa kalimawol gootol ko o wi'anno. Sey ɓe wi to min ɗon yewta haala sadaka be maako. Min mbi mo ndaa njawdi o waɗa hokka sadaka le, heɓa o yaha o tawa ɗum haa laahira. Sey o wi Amratu innde maako, bintu Mas'udin, daada Sa'd ibn Ubada man. O wi min bo mi ɗo mari njawdi na? Ɓinngel am Sa'd ibn Ubada kanko mari njawdi. Njawdi ɗo pat ndi maako. To mi ɗonno mari njawdi kam, da woodi ko mi waɗanno. To wakkatiyel man o maayi. Nde ɓe yetti Sa'adu, Sa'adu wi annabiijo, daada maako maayi maayde yownde, amma o ɗon yikka. To daada man wolwanno, da daada man wi'anno o hokki njawdi maako kaza, ko ndi fuu sadaka. O wi annabiijo banni, to daada ɗo wolwanno ni, da hokkitiranno njawdi mum pat sadaka. Fa hal laha ajrun in tasaddaqtu anha? Jotta annabiijo useni, tunda Allah yerdanay mo o wolwa, to o wolwanno o hokkay sadaka, ngam o wi o walaa njawdi. Jotta to mi hoo'i ko mi mari mi hokkani daada am ɗo sadaka kam, Allah jaɓan sadaka man na? Ko o heɓan mbarjaari man na? Qala, sey annabiijo wi na'am. Ko a hokkani mo pat hewtan mo. To ɗo on, o ɗo mari ngesa, sey o wi annabiijo am, ngesa mi mari ɗo, mi hokkani ka daada am. Kala mo itti huunde haa maaka nyaami pat, daada maako heɓata mbarjaari. To ɓe itti ɓe soori deydey ɓikkoy leɗɗe gonɗe haa ngesa man, ceede man ɓe hoo'a ɗe ɓe hokka sadaka. Sadaka ɓe hokkan ɗo, daada maako on mari mbarjaari man. Annabiijo wi haa riwaya feere, ko a waɗani mo sadaka pat hewtan mo. Sey o wi ndaa ngesa o hokkani daada maako man. Haa riwaya feere nde o wi annabiijo, ko mi waɗanta mo? Annabiijo wi hokkan mo, waato hokkan mo sadaka ndiyam. A yi moodibbo wi haa sadakaaji ɗo pat, walaa sadaka yotti sadaka ndiyam mbarjaari. To a hokkan yimɓe sadaka ndiyam ɗo, a maran mbarjaari sosai, walaa mo yottata ma marugo mbarjaari. Sey mo waɗi irin ko a waɗi man. A'a, ndiyam ni tawon en yottay ton ay. Hokkana mo, nde o ƴami annabiijo, ɗume on o hokkan, waato hokkanta daada maako, annabiijo o wi waɗan mo sadaka ndiyam. To ngam man, sey a tawa jotta goɗɗo bo, o ɗo mari ɓunndu man, ko borehole man, o wasi. Sey o waɗa kanko tan naftirta be maajam. Hokkata, to ɓe maɓɓiti man ma, to ɓikkoy wari nyeɗi hannde, o wi'a hoolo ɗuuɗi, o maɓɓa. Kanko tan. To deydey mo mari wawru ndiyam haa saare maako, o haɗi himɓe. O wasanay ɓe feere, je o wasi ma o haɗi himɓe. O ɗon nder himɓe tato ɓe Allah laarata ɓe nyande darngal, Allah wolwanta ɓe, o laarata ɓe gite himɓe. Nden to o woni, nda Allah wolwanay mo, laarata mo darɗe bo ɗe himɓe. To haa riwaya ɗo wardi banni, annabiijo wi o hokkana daada maako man sadaka ndiyam. Woodi, waato ustaz wi woodi enen kuuje feere en watta haa men ɗo. O wi ba haa maɓɓe goɗɗo to maayi, goɗɗo soodan buutaaji ba 100 yaara juulurde. O wi'a o haɓɓi anniya ɗo, o hokkani daada maako sadaka. Mo wari hoo'i buutaaji man nangiri pat, mbarjaari man hootana daada maako. Woɓɓe soodan, o wi, taasaaje sendana himɓe. Kala ko ɓe waɗi be taasaaje man bo mbarjaari man hootana daada maako ko baaba maako. Mo waɗani fuu. Mo waɗani pat mbarjaari man hootanay mo. Amma haa ɗo himɓe watta non man. Riwaya feere waddi o ƴami annabiijo, o wi daada maako maaynaama kanko Sa'd ibn Ubada man. Amma daada man togi togayeere. O wi o suuman nyande kaza, nyaloomaare man yaltay, daada man maayi. Jotta annabiijo kadi, togayeere nde daada maako togi ɗo, o wi annabiijo o yoɓanan daada man na? Daada ka togi no suuman on. Nyalawmaare man waɗay maayi, kanjum o ƴamti annabiijo. Annabiijo wi, ee. Ay, to nyamaande ɗon no tokka daada ma man ka a yoɓanta mo na? O wi mi yoɓan. O wi to ay nyamaande Allah kayre ɓuri waajibugo goɗɗo yoɓa. Ayi goɗɗo juulanta goɗɗo, goɗɗo suumanta goɗɗo, amma to goɗɗo togi o suuman nyande kaza, o heɓay o suumi nyalawmaare man, ɗo kam, ɗo dow ronooɓe mo, hoo'a togayre nde o togi man ɗo, ɓe yoɓana mo nde. To suumay ma, ɗo ka sey ɓe suumana mo tan. Woɓɓe feere to goɗɗo maayi, ɓe yawan law ɓe rona. To baaba maayi o marɗo jawdi, ɓe ronan jawdi man. To haa feere bo to baaba ɗo o maayi, walaa ko acci sey togayeeje, sey o yaha o rona ɗe kanje kam. Doole o rona, o yoɓana mo. Na way rona ka sey jawdi tan, woɓɓe feere accata jawdi man. Amma o accan, o togino o suuman lewru. To onon bo ɗo on Allah hokki on, kanjum o ronata. O rona togayeeje ɗe o togi, o hebbinay ma ɗo, on suumana mo. Senda, to bana nyalɗe 30 ma, soobiraaɓe maako hoo'a gootel, gootel, gootel yoɓa. To ɗum nyalɗe 7 ma, shikenan ɓe hoo'ana mo. Amma juulde farilla, suumaye farilla, ɗo to o maayi o waɗay ɗe ɗo, shikenan wala haala suumango mo ko yoɓango mo. En jangi hadisol ko saali. Abu Huraira wi, o ɗo tora useni mo waawata waɗango mo pat ɓaawo mayde maako, yaha haa juulurde Annabiijo, naafana mo darɗe ɗiɗi. Wi'a, "Allah am, mbarjaari darɗe ɗiɗi mi naafi ɗo, hokku ɗe mbarjaari man, hokku ndi Abu Huraira." O tori juulɓe duniya fuu, o tori ɗo man. To goɗɗo waawan, to yehi haa juulurde Annabiijo, naafa darɗe ɗiɗi, o ɓamta junngo maako, o wi'a, "Allah am, darɗe mi naafi ɗo, mbarjaari darɗe man, hokku ɗe Abu Huraira." Haa jaago. To kanjum hadiisi on ɗo holli en goɗɗo to maayi, deydey sadakaaji ɗi, wato yimɓe waɗani mo pat hewtan mo. Ngam Anas filli hadiisewol, o wi, "Fa qultu ya Rasulallahi, ya Nulaaɗo Allah." O wi, "Sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama," o ƴami Annabiijo, "fa qultu ya Rasulallah, inna la nad'u li mautana wa natasaddaqu anhum." O wi, "Annabiijo am, min ɗo do'ana mayɓe amin. E nden mayɓe maayata ɗo, min ɗo waɗana ɓe do'a. Wa natasaddaqu anhum, min ɗo sakkana ɓe bo, min ɗo hokkana ɓe sadaka. Wa nahujju, min ɗo hijjana ɓe." Ɗo inji Anas, o wi o ƴami Annabiijo, ndaa ko min waɗanta mayɓe amin. To goɗɗo maayi haa amin, min do'ana mo, min hokkana mo sadaka, min waɗana mo umra, min hijjana mo. To fa hal yasilu ilayhim? Jotta ko min watta ɗo pat, Annabiijo am, mbarjaari man hewtan ɓe na? Annabiijo wi, "Fa innahu yasilu ilayhim wa yafrahuna bihi kama yafrahu ahadukum bil hadiyati." Annabiijo wi do'aaji en do'anta mayɓe ɗo, be umraaji en waɗanta ɓe, be sadakaaji en hokkanta ɓe, be hijjuuji en hijjanta ɓe ɗo, hewtan ɓe, ɓe nanan belɗum maajum, banno gooto meeɗen nanirta belɗum to ɓe hokki mo ceede. Waddi hadiya, ɓe wi ma ndaa ɗo, no a nanata, banda ma to hadiya man ɗo wonni. Na irin hadiyaaji naira 20, 50 ɗo, ɓe wadda dubuuje, ujuneeje, kaɓɓe ɗo ɓe liine. Ko a ɗo mari sey a nana belɗum, ngam yonki yiɗi hokkeego. A nanan belɗum. To banni mayɓe ɗo bo, to en waɗani ɓe do'a, en hokkani ɓe sadakaaji ɗo, banni ɓe nanta belɗum. Bukhari wi, babu ma jaa fi qabri nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Baabuwol ɗo, ngol ɗo janngina, wato haala qabriire Annabiijo, no nde wa'i. Wa Abi Bakrin, be kabriire Sayyidina Abubakar. Kayre ma no nde wa'i. Wa Umara, be kabriire Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, Allah yerdo ɓe, ko radiyallahu anhuma, kamɓe kam, Sayyidina Abubakar be Umar, Allah yerdo ɓe. Fa akbarahu, Bukhari wi, wato akbartu rajula, ko fa akbarahu, o qabriɗini mo. Ɗo akbartu rajula, idha ja'alta lahu qabran. To a waɗani mo qabriire, wakkati man a wi'a akbartu rajula, mi wasani mo qabriire maako. Wa qabbartuhu, sulasi mo ɓeddanaaka bo, ɗo bo wa qabbartuhu, ɗo dafantuhu, mi iri mo. Kifafan, kifatan ɗo, yakununa fiha ahya'an on. Kifatan mooɓoori, ɓe lattan ɓe yeeɗɓe haa dow men leddi, wa yudfanuna fiha amwatan. Ɓe ire bo yaake maɓɓe ɓe maayɓe. Kanjum on maana kifatan. Wato ɓe mooɓeteeɓe nder maari, ɓe yaake maɓɓe ɓe yeeɗɓe, nden to ɓe maayi bo ɓe iran ɓe nder maari. Kanjum on ɓe wi leddi man ɗo kifatan mooɓoori, ndi mooɓan yeeɗɓe be maayɓe fuu. Bukhari wi, haddasana Ismailu, yecci amin. Ismailu wi, haddasani Suleymanu. Suleymanu bnu Bilalin yecci amin. O jaɓi hadisol man an Hishamin. Ha. Wa haddasani Muhammadu bnu Harbin. Bukhari wi Muhammadu bnu Harbin yecci amin. Haddasana Abu Marwana yecci amin. Wato Abu Marwana ɗo Yahya bnu Zakariya innde maako. O jaɓi hadisol an Hishamin. Hishamu jaɓi ngol an Urwa. Urwa jaɓi hadisol an Aisha. Qalat, Aisha wi, in ko woni fii, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. O wi Rasulullahi, Nulaaɗo Allah, mo jam e kisndam tabiti dow muuɗum laatake, la yata'azzaru, o ɗon yeldita, fi maradihi, haa nyawu maako. Ayna ana, ayna ana al-yawma? Nden o wi'a, ayna ana gadan? Istibda'an, ngam neftinki li yawmi Aisha. Nde Annabi ɗon nyawi, nyawu ajal, nyawu man saati, sey o ɗon yeldita, o wi'a, ayna ana al-yawma? Hannde ɗo haa moy mi woni? Maana jotta ɗo ɗum nyalawmaare moy nder rewɓe maako. Nden o wi'a, hannde haa moy mi woni, janngo haa moy mi wonata? Ko waɗi o watta banni ɗo? Ngam neftinki nyalawmaare Aisha. Nde nyalawmaare Aisha o warata heɓa o nyawnde haa suudu Aisha man. Sallallahu alayhi wa sallam. Aisha wi, falamma kana yawmi, wakkati nde nyalawmaare Aisha man wari, o ɗon ƴama hannde haa toy o wonata, ɓe wi'a mo haa wance a woni. Janngo haa moy mi wonata, ɓe wi'a mo haa wance a wonata. Faɓɓi janngo haa moy, ɓe wi'a mo haa wance. Haa nyalawmaare Aisha go wari. Nde nyalawmaare man wari, Aisha wi, falamma kana yawmi qabadahu Allahu, nyalawmaare maako man nde wari, o wi sey Allah hoo'i annaboojo mum, bayna sihri wa nahri, o wi hakkunde ɓernde maako, buttuli maako ɗo be ɓernde maako, haa to annabiijo woni. A yi maana o ɗon jogi annabiijo kam. O wi annabiijo ɗon waali bayna nahri wa sihri, hakkunde wuttudu maako be ɓernde maako. Haa totton Allah hoo'i annabiijo. A yi annabiijo ka ɗon dow kosɗe maako. Annabiijo ɗon dow kosɗe maako, Allah hoo'i mo. Ndaa go'o ni Aisha may jukkiri kuujeeji ɗuuɗɗi. O wi Allah hawti annabiijo accay duniyaaru, sey nde Allah hawti tuuɗe maako be tuuɗe annabiijo. Nden annabiijo maayi haa nyalawmaare maako, haa suudu maako, hakkunde wuttudu maako be ɓernde maako bo. Aisha wi walaa mo heɓi ɗo man sey kanko tan heɓi ɗum. Bayna sahri, o wi, wato hakkunde wuttudu am, wa nahri e loyle am, wa dufina. O wi annabiijo iraama bo fi bayti, haa nder suudu am. Wato, nde annabiijo acci Makka, o hooti Madina, ngeloba maako yehi waali dab jotta haa o woni ɗo, o soodi babal man. O wi ɓe nyiɓana mo juulurde. Juulurde o arti nyiɓugo. O fooɗani ɓe juulurde man, o wi juulurde maako ɗo njuutirka maare wona piye 100, njaajirka maare wona piye 100. Ɓe waɗana juulurde maako may dammuɗe tati, nden ɓe tiita Baytul Maqdisi. Banni ɓe mahiri juulurde man, o wi mbippu maare ɓe waɗa bali, nder maare ɓe waɗa njaarendi, ɓe nyiɓira juulurde man be loope, be tuballiije. Nde ɓe timmini, o wi ɓe waɗana mo ko nden debbo kam, Aisha o haɓɓani ɗum ɗo Makka. Saudatu o haɓɓani ɗum, o ɓaŋi ɗum. Sey o wi ɓe nyiɓana mo suudu. Suudu ndu ɓe arti nyiɓugo ni, suudu ndu o waali haa muuɗum ɗo, kayru ɓe arti nyiɓugo. Kayru ɓe arti nyiɓugo, wakkati man rewɓe go pat ɗo Makka. Saudatu nde ummi wartan, sey ɓe nyiɓani ɗum suudu kanyum ma. Annabiijo ɗo haa suudu maako, ndu o woni, ndu ɓe arti nyiɓugo ɗo, kayru o hokkiti Nana Aisha. Haa suudu man ɗo o waɗi jinya, haa nder maaru Allah hoo'i mo, haa nder maaru bo ɓe waɗi mo jotta. Kanjum waɗi o ɗo mottina haa toy o wonata jango, haa toy o wonata faɓɓi jango, heɓa nyalawmaare nde o yahata o waala haa suudu ndu ɓe arti nyiɓugo man ɗo waɗa. Haa no wari. Bukhari wi, haddasana Musa ibn Ismaila yecci amin, haddasana Abu Awana, Abu Awana yecci amin, o jaɓi hadisol ɗo an Hilalin, Hilalu jaɓi ngol an Urwa, Urwa jaɓi ngol an Aisha, radiyallahu anha. Qalat, Aisha wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo wi, fi maradihi, haa nyawu maako, alladhi lam yaqum fihi. Haa nyawu o nyawi o ummay, o maayi nder maagu. O wi, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah la'ani Yahudu be Nasara fuu. Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Ɓe jogiti kabriije annabo'en maɓɓe juulurɗe. Kala goɗɗo boɗɗo saaliijo pat to maayi haa maɓɓe, ɓe ira ɗum haa ɓe iri mo ɗo, ɓe yaha ɓe maha juulurde haa dow maako. Kanko bo nde o nyawi nyawu ajal, sey o yelditi, o waggini sahaabo'en, o la'ani Yahudu be Nasara, kuuɗe ɓe watta man ɗo wooɗay. Kanko bo, jotta o accan duniyaaru, to o maayi, taa ɓe waɗana mo banno ɓe waɗani, banno Yahudu be Nasara'en waɗani annabo'en maɓɓe. Kanjum o rentinta. Aisha wi, lawla dhalika, to naa ngam bolwa ɗum ɗo, wato ubriza qabruhu, da qabriire annabiijo wanginaama. Da ɓe lukkinta annabiijo haa jotta haa o woni ɗo. Ɓe wanginayno mo haa babal ko moye yi'a, tokka yahugo zuura qabriire man. O hoyɗi Nana Aisha man ɗo lebbi bana 3 yani haa nder suudu maako. To a yi nde o ƴami fassarugo koyɗol man ɗo, o faamay lebbi man ɗo, sey nde annabiijo maayna. Annabiijo nde iraama haa nder suudu maako, nden o faami nda lewru wooru kam. Wakkati annabiijo ira haa nder suudu Nana Aisha ɗo, walaa wirndallo. Haa nder suudu man ɗo Nana Aisha man waalata. Annabiijo iraama ɗo waali ton, o ɗo waala nder suudu man. O waɗay wirndallo, ko laabule o waɗay, o heɓiti hakkunde maako be annabiijo. O jippa, annabiijo ɗo waali ni, o jippa dow leeso maako, o wurta. Walaa wirndallo, walaa, na ko moye yela yahugo waala ton ka ay, daga tan walaa mo heɓata. O waɗay wirndallo haa baaba maako Seydina Abubakar mayna. Nde Seydina Abubakar mayna, deydey haa ɓaawo annabiijo ɗo, ɓe fii bana zira'u, ko watta bana zira'ewal gootal, sey ɓe wari ɓe wasani Sayyidina Abubakar bo ɓaawo maako. O wi to annabiijo, o wi ɗum gorko maako. Sayyidina Abubakar ɗum baaba maako. Moy o waɗanta wirndallo? O ɗon waala nder suudu man haa jotta, o waɗay wirndallo. To babal lutti ɗo, o ɗonno yi'a saalataako babal goɗɗo gooto, haa goɗɗo gooto waalata tan lutti haa suudu man. Sayyidina Umar nde nawna, o tori Nana Aisha, useni acca mo, o wara o waalda be annabiijo be Sayyidina Abubakar. Nulaaɗo nde yehi, Nana Aisha wi: "Kuntu uriduhu li nafsi, fala usirannahu al-yawma ala nafsi." O wi babel ɗo, o yiɗino o waala ton kanko ma, to o maayi o waala babel lutti ɗo. Amma wallahi o suɓi Sayyidina Umar waala ton di hoore maako. To Sayyidina Umar nde wari mayna, ɓe wari ɓe waɗi mo haa suudu man ɗo, lutti babel haa Nana Aisha may waalata ɗo, o ɗo ton, to jotta ka sey o waɗi wirndallo. O wi Sayyidina Umar na karamɗo maako. Annabiijo ɗo waali, Sayyidina Abubakar baaba maako, naane walaa wirndallo hakkunde maɓɓe. Nde Sayyidina Umar wadda ira haa nder suudu maako, sey waɗi wirndallo, o senditi hakkunde maako be haa ɓe waali man ɓe tato fuu. Deydey ɓaawo barawal Sayyidina Abubakar ɗo, ɓe fii bana zira'u ni, sey ɓe iri Sayyidina Umar. Amma dow luure waɗi konnguɗi feere feere jeeɗiɗi no ɓe iriri annabiijo be Sayyidina Abubakar be Sayyidina Umar no. Ɗiɗon feere wi annabiijo ɓe wallini mo, Sayyidina Abubakar ka deydey kosɗe annabiijo ɓe wari ɓe wallini ɗum hoore maako. Umar on waali ɓaawo annabiijo man. Woɓɓe bo wi a'a, ɓe fuu maɓɓe ɓe fooɗi ɓe kala suudu haa ɓe waali man ɗon. Qillaaji waɗi jeeɗiɗi, amma hadisol Nafi'u filli deydey balawal annabiijo totton hoore Sayyidina Abubakar, deydey barawal Sayyidina Abubakar totton ɓe wallini hoore Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nde juɗɗo, nde ɓe wallini mo, nde o juɗɗo ɗo, sey warti mahol suudu Nana Aisha man ɗo, sey nde ɓe loggi mahol man, nden ɓe yerɓi kosɗe maako haa wurtiri yaasi. Ni kamɓe ka ɓe waali, kanjum moodiɓɓe hadisi wi daraja ɓurka cembe Allah hokki Sayyidina Abubakar be Umar ɗo. O hokkay ko irin moy haa dow ɓen leddi ɗo irin daraja man. Aran ni Aliyu wi kamɓe ɗo ɗum waziri'en annabiijo. Annabiijo haa o yahata pat, o wi'a: "Intalaqtu ana wa Abu Bakrin wa Umar." O wi'a o dillidi be kanko be Sayyidina Abubakar be Umar. O wi: "Akaza zibu shatan." Fowru wari hoo'i mbaala, nde wato gaynaako tokki ndu. Sey ndu wi, nde teeti mbaala may, o wi: "Man laha yawma sabu'i, yawma la ra'iya laha siwaya." Annabiijo wi o seedi fowru wolwi, Sayyidina Abubakar seedi, Sayyidina Umar seedi. Nyande o wi'a o seedi, Sayyidina Abubakar be Umar fuu seedi ɗo, Sayyidina Abubakar be Umar walaa ton. Nagge wolwi, annabiijo wi o seedi, Sayyidina Abubakar seedi, Sayyidina Umar seedi, nyande man ɓe bo ɓe walaa ton. O wi haa o yahata pat o wi'a ko o dillidi be Sayyidina Abubakar be Umar, ko o joɗɗi be Sayyidina Abubakar be Umar, ko o yewtidi be Sayyidina Abubakar be Umar. Nde o wari o hawtan ɓe haa Madina ma, o wi kamɓe woni jaagorɓe ndotti'en haa aljanna. Hakkunde maɓɓe mi yeeɗi, hakkunde maɓɓe mi maayata, to mi wari ummitineego bo hakkunde maɓɓe Allah ummitinta yam. Kususiya moodiɓɓe wi Allah hokki Sayyidina Abubakar be Umar ɗo, kasu Allah hertori ɓe be waadugo zamanu be annabiijo, be annabiijo te'a ɓikkon maɓɓe, nden ɓe wara ɓe waalda be annabiijo, ɓe ummida be annabiijo. Ɗo kususiya man kamɓe tan Allah hokki ɗum, walaa tagdi haa dow nder leddi ɗo heɓi ɗon man. Haa ma ɓe wi laare hadisol Nana Aisha le. Nana Aisha nde wari maayugo wasi Abdullahi ibn Zubairin. O wi o anndi jotta ɗo o maayan hannde ɗo, amma to o maayi o yerday Zubairu, Abdullahi ibn Zubairin yerda ɓe ira mo haa annabiijo waali be Sayyidina Abubakar be Umar ɗo. O wi o yerday fa, ngam taa goɗɗo feere wara hawtana ɓe haa daraja man. Kanjum waɗi Nana Aisha joomu suudu man, o wi o yerday ɓe ira mo ton. Ɗum suudu maako bo, nde Allah herti ɓe kamɓe tan heɓata, o wi o yerday ɓe waɗa mo ton. Ɓe yaara mo Baqi'a, ɓe yaha ɓe hawta mo haa rewɓe annabiijo ira ɗo, ɓe ira mo totton. Seydina Hasan nde maayi, o waɗi wasiya, o wi useni hidde ɓe ira mo ma kanko, o wi ɓe ronda mo, ɓe yaara mo haa suudu Annabiijo waali be Seydina Abubakar be Umar ɗo, ɓe ronda gaware maako, ɓe yaha ɓe darna mo ton. Minti on seɗɗa, hidde ɓe hoo'a mo, ɓe yaara mo, ɓe ira mo haa ɓe irata mo fuu. Wato Huseyni derɗiiko wonnan wasiya maako waɗi ɓe ronda mo, ɓe yaara mo suudu man. Bani Umayya sali ɓe naada mo suudu man. Taa ma goɗɗo feere ɓada heɓugo kususiya ko ɓe heɓi man. Allah on yerdi ɗum, Allah on waɗi banni man. Malaa'ika'en 70,000 kala nyalawmaare fuu jippata nyallida be Annabiijo be Sayyidina Abubakar be Umar man. Daga fajira ɗo ɓe ɗon jooɗi be maɓɓe haa naange muta. To naange muti, 70,000 fahin wara jippa jaɓana ɓe ɗo bo, walda be Annabiijo be Sayyidina Abubakar be Umar man haa ton. Banni ɗo seedataako, 70,000 nyalla, 70,000 waala, 70,000 nyalla, 70,000 waala. Banni ɗo seedataako haa darngal dara. Annabiijo wi: "Wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu." Kanko on artata ummitineego. To ɓe ummitini mo, o ummita, o wi hakkunde Sayyidina Abubakar be Umar be malaa'ika'en 70,000. Sallallahu alayhi wa sallam. Haa ɗo woodi laamiiɗo goɗɗo waɗi haa Sham. Sultanu Salihu ɓe ƴoonata mo, Nuruddini, Mahmudu ibnu Imaduddini Zanki. Jeyaaɗo Allah kulniiɗo, o nyallan naange o ɗo suumi, jemma bo o waala naafugo. Duniyaaru man nde wato ndu fuɗɗi vonnugo haa Annabiijo waali man ɗo, Seydina Umar on feli waɗugo mahol. Ngam himɓe ɗo yaha haa gabriire maako man ɗo, ɓe zuura nde, woɓɓe feere dara haa ton juula. Sey Umar waɗi mahol dammungol tarni, ton ka taa goɗɗo ɓada. Ɓaawo ton, Abdullahi ibn Zubairu wari waɗi mahol mangol ngol ɓurata ngol Sayyidina Umar may tarni. Nde ɓe ɗum juuti, Umar ibn Abdul Aziz en wari waɗi mahi jamɗe, ɓe tarni. Sawnan lin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɓe reena Annabiijo. Ɓaawo maɓɓe, wato woodi nasaara'en ɗiɗo ummi daga Romaniya. Laamɗo président leddi man yerɓi ɓe, ɓe yaha Madina, ɓe hoo'ana mo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Dabare maɓɓe be ƴoyre maɓɓe pat, ɓe ronda Annabiijo, ɓe hoora haa maako. Nde ɓe ummi, sey ɓe fawni, ɓe ɓorni limse himɓe Maghrib, dow ɓe hijjan. Ɓe yehi dow ɓe hijjan, ɓe saali, ɓe yehi Madina, ɓe waɗan ziyara, ɓe haa ɗereeji maɓɓe ɗo windi, ɓe ɗaɓɓitooɓe annde, ɓe janngooɓe, ɓe yiɗi ɓe waɗan nduuɓu, ɓaawo ɓe hijji, ɓe waɗan nduuɓu haa Madina be Makka ɗo. Ɓe tokka janngugo, ɓe ɗo jannga diina. Walaa ko ɓe watta jemma be naange, naange ɓe yaha ɓe naafa haa juulurde Annabiijo, ɓe zuura Annabiijo, ɓe wurta. To ɓe wurti, ɓe jooɗi, ɓe yaadi be ceede bo kalluɗe ɗuuɗɗe, kulniiɗe. Ɓe ɗo waali sendana himɓe Madina tan. Jemma be naange, ceede tan ɓe rufata. To ɓe ummi haa suudu maɓɓe ɗo, ɓe nasti juulurde, ɓe naafa, ɓe waɗa ka jooɗugo, ɓe ɗo jooɗi kombi Annabiijo. Asee ma ɗum heeferɓe. Kanjum waɗi Annabiijo wi, Allah la'ani Yahudu be Nasara fuu. Allah la'anu ɓe, Allah ɓeddu la'anugo ɓe. Ɓe heeferɓe, amma jemma be naange ɓe ɗo nder juulurde ɗo, way ɓe ɗo juula. To jemma jengi, wakkati ɓe pat nasti haa suudu haa ɓe jippina ɗo, nde ɓe wari ma, ɓe wi ɓe janngooɓe, ɓe ɗo waɗana himɓe, ɓe ɗo hokka himɓe ceede. Ngam man to a yiɗi marugo himɓe be law kam, yoftu junngo ma. Dimbu hokkugo himɓe haa a yi'a. Ɓe hokki himɓe Madina ɗo ceede, yerdi ɓe haa ɓuri no ɓe yerdi ko moye. Jemma haa suudu maɓɓe ɗo, ɓe wasa ngaska, ɓe yaadi be kare maɓɓe, ɓe wasi ngaska leddi man ɗo, ɓe ɓofta, ɓe saawa haa limse maɓɓe, ɓe hoo'a, ɓe yaara, ɓe yaha ɓe rufa ndi haa Baqiya. Bako weeta ɓe wasi ko ɓe wasata, ɓe ɓofti leddi, ɓe rufi haa Baqiya. Ɓe ɗo wasa shay'an fa shay'an, seɗɗa, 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 seɗɗa. Ɓe wasi, ɓe wasi, ɓe wasi. Nden bo, nde ɓe hokkan jawle ɗo, sey ɓe teddini ɓe, ɓe jippini ɓe haa Babu Salam. Kala mo meeɗi yahugo Madina fuu anndi Babu Salam haa heedi. Haa kombi Babu Salam ɗo ɓe jippini ɓe. Totton ɓe wasi ngaska maɓɓe man ɗo, ɓe ɗo wasa, ɓe ɗo wasa, ɓe nasti nder juulurde, haa ɓe yotti haa himɓe yahata dara zuura annabiijo man ɗo. Dab ton ɓe yotti. Nde ɓe yotti haa nder nokkuuje ɓe darata waɗana annabiijo ziyara man, hofna mo ɗo, sey laamiiɗo jottiiɗo haaje go, waato Mahmudu ibnu Imaduddin Zanki, Nuruddini, laamiiɗo haa Sham go, sey o waali jemma, o hoyɗi annabiijo. Annabiijo holli mo hoto worɓe ɗiɗo. Annabiijo wi mo, ɓee ɗo, ɓe wasi ngaska, ɓe huusitini haa mi woni, ɓe yiɗi nyaamugo neɗɗaaku am. Ya Mahmudu fa anqizni. Annabiijo wi Mahmudu Azzanki, useni soɓitinam. O fini, o ɗo hultori. Sey o inni innde Allah, o molti, o lori o waali. Jemmaare man nde tati o hoyɗi annabiijo. Jemmaare woore fa. Kala nde o hoyɗi o yi'i annabiijo fuu, ɗo holla mo hoto ɓe ɗo, ɗo wi'a mo, "Ya Mahmudu anqizni, ya Mahmudu fa anqizni, Mahmudu hisnam, ɓe ɗo yiɗi nyaamugo neɗɗaaku am, Mahmudu soɓitinam, ɓe ɗo yiɗi nyaamugo neɗɗaaku am." Nde o hultori sey ɗoyɗi timmi haa gite maako. O ɗaɓɓiti waziriijo maako ɗon Jamaluddin al-Mawsili. O ƴewni waziriijo go wari, o wi, "Ndaa ko mi hoyɗi haa jemmaare ɗo, wakkati feere feere tati mi ɗo hoyɗa annabiijo, ndaa ko o wi'ata yam." Waziri maako wi mo, "To taa meetu yeccugo ko moy, nyukkunu koyɗol ma ɗo, taa yeccugol ko moy. Ko en watta kam, nakhruju ila al-madinati fawran. Jotta ɗo en taska en dilla Madina tan." Law o hoo'i yimɓe 20, kanko Jamaluddin, waato Nuruddini go. Nder sooje'en maako o hoo'i yimɓe 20, o hoo'i jawdi bo kullindi. Hakkunde Sham be Madina ɗo jahaangal lewru, amma nyalɗe 16 o yahiri. Hakim o hultori koyɗol ɗo, hulnugol hulni mo haa ɓuri sembe. Nde o yotti Madina, o saali, o nasti juulurde annabiijo, nde o yehi o yiiwi, o ɓorni limse boɗɗe, o yehi haa juulurde bo o naafi, o saali, o yehi haa annabiijo, o hofni annabiijo. O hooti werde maako, sey o wi'i yimɓe Madina naane ma ɓe anndi mo. Ɓe pat ɓe wara, o wardi be jawdi, o wari sendango yimɓe ceede. Kanko ma. Ɓe wari, o nyalli sendugo jawdi ɗo, o waali, o seede, o ɗo senda jawdi, o ɗo laara geese yimɓe ɓe annabiijo hollino mo haa koyɗol go, o wara o hokka ɗum na kanko, o wara o hokka ɗum haa ɓe timmi. Yimɓe Madina ɓe pat o hokki ɓe seede. O yi'aay ɓe annabiijo holli mo haa koyɗol go. Sey o wi o ƴami min kam, onon yimɓe Madina, walaa yimɓe feere lutti haa ci'e maɓɓe ɓe waraay na? Sey ɓe wi, kay, kala mo a anndi woni haa Madina ɗo pat wari haa ma. Sey yimɓe ɗiɗo, yimɓe Urdunus ɗiɗo. Kamɓe kam ɓe jeynitiiɓe, ɓe warataa ɗo ɓe jaɓa sadaka. Mahmudu ibnu Imadi Dini go, sey wi useni ƴownane yam ɓe, ɓe wara. Nde ɓe yecci ɓe ma, ɓe wi, a'a, kamɓe kam ɓe warata, ɓe walaa haaje sadaka. O wi, a'a, o yiɗi o yewtida be maɓɓe. Ɓe ummi, ɓe wari, ɓe tawi mo. Nde o yi'i ɓe wangiti ni, sey o sofni waziri, o wi, wallahi, ɓe ɗo kamɓe annabiijo holli yam haa koyɗol. Atake o ɗon no jooɗi, sey o hafti, o dari. O wi ɓe, ko waddi on haa ɗo? Ɓe wi ɓe wari hijjugo, ɓe wari ɓe janga, kanjum on tan ɓe watta. Himɓe Madina go pat wari taari Nuruddini go, Mahmudu ibn Imadi Dini Zankiyu go, ɓe wari ɓe wi, ay ɓe ɗo, ɓe ɗo hokka seedaaji boɗɗi dow maɓɓe. Ɓe jam'en jawle, hokkooɓe jawle go haa fi sabilillahi, ɗum yimɓe goonga. Imadu, wato Nuruddini wi yarday. O ardini ɓe, o wi, yaare yam haa on woni. Annabiijo yeccino mo ɓe wasi ngaska, ɓe tiitini kabriire maako. Ɓe ɓadi yottugo haa maako, ɓe nyaama mo neɗɗaaku. Ɓe dillidi be laamiiɗo go haa maɓɓe, ɓe yehi ɓe nasti suudu, o laari walaa ko o yi'i. Na yi Nasara, Yahudu be Nasara makru. Naange to waɗi ɗo, ɓe arti ɓe vowi babal, ɓe laɓɓini, ɓe wadda jamɗe, ɓe waafa, ɓe wadda be'itte maɓɓe, ɓe ve'ita. Walaa ko o yi'i ko alaama huunde feere iggoy ngaska. O waɗi ɓe ɓamtana mo be'itte go, ɓe ɓamti be'itte go cat. Ɓe wasi, ɓe vuwiti babel man, sey o laari jamɗe ɗo iri. O wi ɓe itta jamɗe go, ɓe itti. Sey ɓe tawi ɗum ngaska. O waɗi sooja'en maako ɗo, ɓe nasta nder ngaska man. Ɓe nasti, ɓe tawi ngaska ka, ay, ka walaa keerol. Ɗum saradibu, irin gasɗe jire ɗo ɓe waɗi, ɓe loggi haa yehi haa gabiri annabiijo. Ɓe tokki, ɓe tokki nder ngaska man, ɓe yehi haa ɓe nasti nder juulurde. Sey o nangi ɓe, o wi ɓe, to yecce yam goonga. Ɓe wi to wallahi goonga kam, ɓe fuu maɓɓe naa ɓe julɓe. Ɓe nasraninko'en, ɗum nasara tan ɓe wi kamɓe. Laamɗo maɓɓe on leli ɓe, ɓe wara ɓe hoo'ana mo annabiijo. Imaduddini, wato Nuruddini wi annabiijo wi yam mi hiita on. Annabiijo on hokki mo, umri mo, to o nangi ɓe o hiita ɓe. Haa ton man o waɗi ɓe mbari ɓe, ɓe ɗiɗo fuu. To ɗo on o waɗi ngaska makka, kanko Nuruddini ɗo. Zanki o waɗi ngaska, o wasi ngaska luggi, o waɗi jamɗe, o waddi dalmaaji, o rufi dow jamɗe go, o huɓɓi yiite, jamɗe go ɓolli, narki wari hawtindiri be jamɗe go, o taari deydey haa annabiijo woni. O wi Allah reena ɓe sharru Yahudu be Nasara. O hooti Sham. Neeɓay, wato sey woɓɓe bo ummi, ɓe wi kamɓe bo Sayyidina Abubakar be Umar, ɓe wondi be annabiijo go, kamɓe on ɓe yiɗi ɓe sottina haa wal ɗo, heɓa ɓe wula gawaaje maɓɓe. Jotta Allah yerdan himɓe meere wara walda be annabiijo maako. Annabiijo mo o suɓi, mo o ɓuri yiɗugo duniya be laahira fuu ba maako walaa, o yerda himɓe meere wara walda be maako? Sey jottiiɓe haaje. Ɓe wi ɓe waran ɓe wurtina Sayyidina Abubakar be Umar, ɓe henay waalugo haa ɓe waali ɗo. Ngam man ɓe wurtina gawaaje maɓɓe, ɓe wula gawaaje man. Kamɓe kam naa wasa wasa fa, ɓe wardi jemma. Kaadimiijo juulurde annabiijo man ɗo, Shamsuddini ɗo, o ɗo nder juulurde man, o ɗo yi'a ɓe, ɓe wardi be baanooje maɓɓe, be digga, be gasirɗe maɓɓe, ɓe wari ɓe nasti jemma, ɓe yaha haa annabiijo waali man ɗo, ɓe irta Sayyidina Abubakar be Umar kam, ɓe wurtida be muuɗum. Gite be gite, kamɓe kam, walaa lukki lukki. Ɓe nasti juulurde go, ɓe yotti ɓe faandi haa deydey mimbar annabiijo woni ɗo, ɓe saali ton. Shamsuddini wi sey o laari haa ɓe dari man ɗo, leddi man ta'i. Leddi nde ta'i bana ngaska feere wonno ton ka yimbiti. O wi o ɗo laara ɓe. Ɓe pat maɓɓe ɓe dilli, leddi go wayliti, hippi, ɓe dillidi be maɓɓe haa babal man. Haa ton man ɗo, nde mo leli ɓe ɗo, o laari ɓe nefti, o doggi, o wari, o tawi Shamsuddin ɗo dari nder juulurde, toy ɓe mi yerɓi ɗo? O wi war mi holle ɓe, o wari o dari. Ngaska lugguka ka walaa keerol, ɓe ɗo woya, ɓe ɗo tora, "Soɓitine min, soɓitine min." Kanko ma sey o molmolti, o doggi. Banni ɓe halkiri haa nder juulurde man. Ɓe waddi bo'inooɓe juulurde, mahol juulurde man ɗo. Ɓe waddi Ruminko'en. A yi ɓe anndi haala nyiɓaalo masin. Ɓe wo'ini, ɓe wo'ini. Sey gooto nder Ruminko'en, o wi banndiraaɓe maako, "Mi yahan mi dara dow annabiijo, kabriire annabiijo, wa o daran dow maare, o silla." Ɓe wi mo, "A walaa kubaru, a walaa taariika haala annaboojo maɓɓe ɗo." Heefere banndiraaɓe maako fa, "A walaa taariika maako, minen min ɗo mari taariika maako. To a haykini, a wi a yahan haa maako, a halkan." O wi o yahan, o susti. Ɓe acci mo, o dilli, kanko ma o wari o saali mimbar haa ɓe ɗo warno saaligo. Nde o yotti mimbar ɗo, sey ɓe nani, wato reedu maako fetti pal. Ɓaawo reedu fetti go, hoore maako ma sey ɓe nani futti pus. Ngaandi o fiiti haa juulurde man, tetekki maako pat fiiti rufi haa yaasi. Wallahu ya'simuka minan nasi. Wakkati aaya ɗo jippat, daga o geeto o ɗonno reene, woodi sahaabo reenanno mo. Nde aaya ɗo jippi, o wi, "Insarifu anni wa qad asamani Allah." Dille daga hannde ta goɗɗo meeta reena yam, Allah reeni yam. To hayya no mayitan Allah man reenata mo. Daga wakkati man, walaa goɗɗo reeni mo haa o wari o acci duniyaaru, Allah man be hoore maako, be zaati maako, kanko reenata mo. Sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari wi, "Lawla dhalika ubriza qabruhu." To naa ngam ko Aisha wi ɗo, da qabri annabiijo wanginaama. Gayra annahu khashiya, annabiijo man o huli, sey dey o huli ko Yahuudu'en waɗani yimɓe maɓɓe ɗo, kanko bo ta ɓe waɗana mo non man. Aw khushiya, ko o hulanaama ɗum, an yuttakhadha masjidan, ta hawwaande man ɗo jogite juulurde. To kanjum waɗi mo wari fuu, sey waɗa mahol, taarna ton kam. Goɗɗo fotay yaha ton ma accu wi'a juulan, tiita gabriire maako man juula. Bukhari wi wa an Hilalin. Hilalu wi kannani Urwa, Urwa soomi mo, waɗani mo soomoore Abu Amri. Nden o wi Urwatu bnu Zubairin waɗani mo soomoore, walam yulad li bo, o danyanaaka. O walaa ɓinngel, Urwatu bnu Zubairi wi mo Abu Amrin. Jotta ko waɗi Bukhari waddi ɗo haa ɗo kam, ngam o holla en Hilalu yiɗi be Urwa, o janngi haa Urwa on. Ngam en wino hadiisol, haddasana Musa bnu Ismaila, haddasana Abu Awana, an Hilalin an Urwa. Himɓe feere wi Hilal ɗo, o waaday zamanu be Urwa, o janngay haa maako. To sey Urwa be hoore maako, o wi kannani Urwatu bnu Zubair walam yulad li. Ɗayi ɓe yewtidi, ɓe yiidi haa o waɗani mo soomoore, o walaa ɓinngel. Bukhari wi haddasana Muhammad ibn Muqatilin al-Marwazi, o yecci amin, akhbarana Abdullahi, Abdullahi ibn Mubarak. O wi akhbarana Abu Bakr ibn Ayyashin. Abu Bakr ibn Ayyashin yecci amin, o jaɓi hadiisol ɗo an Sufyana at-Tayyari, annahu haddasahu, annahu ra'a. Kanko Sufyanu ɗo o yi'i qabran nabi sallallahu alayhi wa sallama musannaman, townaande. A yi'i mahol, ban ko en tammi janngo, mahol haa deydey mahol suudu Nana Aisha man ɗo, ngol yibbi. Wakkati man ɓurna ɓe meeɗay daga sahaabo'en, ɓe yi'ay haa annabiijo waali ngam mahol annabiijo, wato Seydina Omar waɗi ɗo. Ɓe yi'ay no annabiijo haa o waali be no o waaliri be sahaabo'en maako ɗo, wakkati mahol man yibba man ɗo, wakkati man ɓurna fu nasti. Yi'i deydey no annabiijo man waaliri be sahaabo'en maako. Ngam jemma on ngol yibbi. Ban ko en tammi janngo nde ngol yibbi bo, korlal gooto maɓɓe sey wangi haa yaasi. Ndaa ngal ɗo ba jotta jotta ɓe waɗi mo. Jemma nde ngal yibbi, wato mahol man ngol yibbi, Madina man no foti sey ɗo uura. Irin uurengol ɓe nanta ɗo, ɓe meeɗay nanugo bana maagol. To ngol wurtirta zamanu Umar ibn Abdul Aziz en on. Sahaabo'en pat timmi wakkati man. Wakkati mahol yibba ɗo, walaa sahaabo'en lutti haa duniya. Sey tabi'inko'en. To Sufyan ɗo o wi o yi'i qabriire annabiijo man ɗo musannaman, nde townaande. Wane goɗɗo fotay yaha jooɗa. Nde ɓe waɗi annabiijo man ɗo, sey ɓe towni hawwaali man. Seydina Umar ma ɓe waɗi, ɓe Abubakar ɓe towni be Umar fu. Goɗɗo fotay, ngam Abu Salama wi to naa derkeejo mo waawi diwugo sosay, o fotay o diwa dow qabriire annabiijo. Towi. To o wi o yi'i qabriire annabiijo ɗo musannaman, nde townaande. Jotta na yi nde waɗanaaka sakfu, nippu, sey ɓe towni tan. Deydey, yowa deydey goɗɗo fotay wara wa'a dow maare jooɗa. Ɗay annabiijo ɗo haɗa, ko da Abdullahi ibn Umar ɗo nanga goɗɗo o jo'ina dow qabriire man. Ɓe wi'a mo, "A'a, annabiijo haɗi." O wi'a, "A'a, annabiijo ko waɗi haɗi kam, ta goɗɗo wara jooɗa ton, ko waɗa coɓe feere haa totton, wi'a ko sillan, ko waɗa huunde feere, ɗe dagataako. Amma jooɗugo non non kam, o haɗay." To haa ɗo kadi Allah foondu en be sawaba.